goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal, itulah yang memelihara hati dan pikiranmu di dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Firman Tuhan yang membahagiakan hidup kita diambil dari kitab Heber bindu 1 ayat 1 ro di ayat 4, atau kitab Ibrani pasal 1 ayat 1 sampai ayat 4. Saya bacakan dalam bahasa Indonesia. Demikian firman Tuhan. Allah berfirman dengan perantaraan Anaknya. Demikian judulnya. Setelah pada zaman dahulu, Allah berulang kali dan dalam pelbagai cara berbicara kepada nenek moyang kita dengan perantaraan nabi-nabi. Maka pada zaman akhir ini, Ia telah berbicara kepada kita dengan perantaraan Anaknya, yang telah Ia tetapkan sebagai yang berhak menerima segala yang ada. Oleh Dia, Allah telah menjadikan alam semesta. Ia adalah cahaya kemuliaan Allah dan gambar wujud Allah, dan menopang segala yang ada dengan firman-Nya yang penuh kekuasaan. Dan setelah Ia selesai mengadakan penyucian dosa, Ia duduk di sebelah kanan Yang Maha Besar, di tempat yang tinggi, jauh lebih tinggi daripada malaikat-malaikat, sama seperti nama yang dikaruniakan kepadanya jauh lebih indah daripada nama mereka. Demikian firman Tuhan. Amin. Kita berdoa. Mulai masuk kita di acara, dan maka kita pernah porsial. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Hamu ale natoras ni dakdanak on, diida hamu do anak ianakkonmuna on, haholongan ni rohamuna jongjong dison. Tama, jumolo mandok mauliate hami sadari on tu Debata ala ni sude asi ni rohana na sai laos. Ai dipangolu do nasida rasirasa nuaeng, jala sanga diboto nasida hata ni Debata dohot dalan tu hangoluan. Alai tama do ingotonmuna sadari on angka pambahenanmuna tu angka anakkonmuna on. Ai ndang dilehon Debata angka dakdanak on tu hamu asa adong dongandonganmuna mangula ulaon sambing. Alai asa ditogu jala diajari hamu do nasida mangihuthon hata ni Debata. I do umbahen na dilehon. Ditangiangkon hamu do ganup ari ianakkonmuna on na sai laos, asa unang mago nasida. Molo dihilala hamu nuaeng hurang ni pambahenanmuna taringot tu angka ianakkonmuna on, tama unduk hamu tu Debata manopoti salamuna, martangiang ma hita. Ale Amanami, Ama ni nasa na targoar Ama ni na di banua ginjang dohot di tano on. Sai tangihon ma tangiangnami on. Jangkon ma angka dakdanak on gabe ianakkonmu. Asi ma roham, lehon ma Tondi Porbadia tu rohanasida, asa gabe siseanmu nasida ro di saleleng ni lelengna. Molo tung na hurang pambahenannami na sai laos tu nasida, sai sesa ma i, sai unang ma targasip nasida, Jala unang loas mago manang ise nasida binahen ni pangalahonami i. Asi ma roham, sahat tu tanganmu ma nasida, marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma natoras. Hamu angka dakdanak na hinaholongan ni Debata. Na jongjong do hamu nuaeng di jolo ni Debata, na mamereng torus tu bagasan rohamuna dohot di jolo ni huria on. Nunga diboto hamu lomo dohot sogo ni roha ni Debata, ndang tarlehon hamu be marsidalian sogot di ari parumaen i. Molo ingot rohamuna di angka sude ngolumuna naung salpu i, tama mandok mauliate hamu tu Debata ala ni sude asi ni rohana. Jala molo diingot hamu angka pambahenanmuna na so ture, i ma neang dohot langgus ni rohamuna tu natorasmuna, ro di saluhut dosamuna, tama mansai be hamu sadari on marningot i, boan hamu ma luhutna tu Tuhan Jesus asa disesa i ala ni mudarna, na muse humongkop pardosa na manopoti dosana. Alai pauba hamu ma rohamuna, huhut pungka hamu ma parange na imbaru. Olat ni sadari on asa dalanonmuna dalan na dogot i, na marhapatean tu hangoluan sisaleleng ni lelengna. Antong, alusi hamu ma na husungkun on tu hamu di jolo ni Debata dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison. Parjolo, diparhatutu roham do hata ni Debata na tinirohonmu na sai laon, holan i do dalan tu hangoluan i? Alusi hamu. Dua. Na olo do ho sian nasa roham tumundalhon saluhut dosa, jala olo do ho tu joloan on mangihuthon hata ni Debata ro di hasusuda ni bohalmu? Alusi hamu. Tolu. Olo do ho mangkahamuduhon haporseaon na sintong i, na hinatindangkon ni huria Kristen Protestan, songon na tarsurat di Padan na Robi dohot di Padan na Imbaru? Alusi hamu. Antong, na marpadan do hamu nuaeng dohot Debata na badia i dohot di jolo ni huria on, tung unang ose hamu, sai burju ma hamu marningot saluhutna i, asa lam hot haporseaonmuna. Martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami, suru ma Tondi Parbadia tu rohanami be marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Hulehon hami ma rohanami bahen ingananmu olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Surathon jala sahapi ma sude tusi naung huoloi hami nangkin. Sai paujung ma ulaon na pinungka hami di bagasan rohanami. Ramoti ma hami sasudena. Unang tu hamagoan sogot manang ise sian hami on. Togu jala iring-iring ma hami ganup ari, asa sahat hami tu hangoluan na so ra suda, marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Antong hatindangkon hamu ma jolo hata haporseaonta i, rap ma hamu mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so tolosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon si Maria, na gabe-gabean sian Tondi Parbadia, andorang so hubuan. I do Tuhanta, na tumaon na denggan, di pangomoan ni si Pilatus, na mate tarpanjal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu toru ni tano, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amanami pargogo na so tolosan i. Disi ma Ibana paimahon sogot tu na maol, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatoban halak Kristen angka na badia, dohot di hasusaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak na mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Mauliate ma, ro ma hamu dua-dua halak, tingki. Hata sipaingot di si Rendivo Rafael Canturi. Asa molo di bagasan Kristus halak, na tinompa na imbaru ma i, nunga salpu pangalaho na robi. Jadi siapa yang ada di dalam Kristus, dia adalah ciptaan baru. Yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang. 2 Korint 5 ayat 17. Sai burju ma ho rasirasa mate. Dung i lehononku ma tumpal haburuan. Parangehon ma hata ni Debata na binotomi, ai i do hangoluan. Hata sipaingot di si Aldo Frans Setia Manurung. Asa sian na tumangihon do roha porseaon. Ia panangihon i sian hata ni Kristus do. Jadi iman timbul dari pendengaran dan pendengaran oleh firman Kristus. Rom 10 ayat 17. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na binotomi, ai i do hangoluanmu. Terimalah berkat Tuhan Allah Bapa dan Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus. Dialah yang menyertai saudara melawan segala hal yang jahat dan menguatkan saudara melakukan segala yang baik. Amin. Hatahon jolo amang inang, pola ni nasida. Marende ma hita, Endenta nomor 814, holan na hea sada. Ima ende pelean. Dua, ende na tongtong ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna dohot rohamuna marhitehite Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parasi roha na sumurung, Amanami na di banua ginjang, asi roham, topot ma hami na pungu dison, andorang hupangan hami amang parpadanan na badia i. Lehon ma Tondi Porbadia tu ganup hami, asa ditubuhon haporseaon na mangolu di hami, asa pos ditubu hanami di Anakmu Tuhan Jesus Kristus na manghophop hami. Pargogoi ma hami mansoadahon dirinami, asa tarhitong hami Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, jala asa ditubuhon haporseaon na mangolu i. Sai taipi ma rohanami asa lam malungun hami tu banua ginjang, asa sai masihol hami paimaimahon haroro ni Tuhan Jesus Kristus. Amen. Hamu angka naung pinahamaol ni Debata, hita sangkap naeng manganhon parpadanan na badia i. Dibahen i tatimbang ma jumolo manang na tau hita manganhon ulaon na badia, asa unang hona uhum manang ise sian hita on. Ai holan na udut roha jala na manolsoli rohana ala ni pambahenanna na so ture, jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasesaan ni dosa na pinatupa ni Tuhan Jesus, i do na tau manganhon parpadanan na badia i. Asa alai angka na dohot marroha na badia, unang be dioloi sibolis, unang be dati mardosa. Tung padao hamu ma rohamuna sian i. Tung gotap hamu ma hosom dohot na tehe roha. Alai paingotingot hamu ma Tuhan Jesus Kristus naung mate jala mangula mangolu humongkop hamu, asa tau hamu manganhon parpadanan na badia i. Dibahen i, tapangkasi ma jolo rohanta be, jala alusi hamu ma na husungkun on tu hamu. Jongjong ma hamu. Parjolo, diparhatutu roham do halak pardosa ho sian hatutubuM, dohot ala ni pangalaosiM di patik ni Debata? Molo diparhatutu roham, dok ma olo. Na marsak do roham ala ni dosami, jala dipangido roham naeng malua ho nuaeng sian dosam? Molo songon i roham, dok ma olo. Diparhatutu roham do naung ro Tuhan Jesus Kristus tu tano on pangoluhon pardosa. Ibana naung mate dohot mulak mangolu humongkop ho, mamorsan jala manesa dosam? Molo songon i diparhatutu roham, dok ma olo. Na olo do ho manggotaphon sian roham late ni roha dohot hosom ni roha? Angkup ni i, olo do ho mardenggan dohot halak na mangarsahi ho, jala na olo do ho manesa dosa ni donganmu, songon na pinangido ni roham sesaon ni Debata sude dosam? Molo songon i roham, dok ma olo. Antong tapaunduk ma rohanta, tatopoti ma sude dosanta i, ihuthon hamu ma tangiang on di bagasan rohamuna be. Ale Tuhan Debata Amanami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, halak pardosa godang do hami. Ai jotjot hulaosi hami patikmu. Tama do hona uhummu hami nuaeng dohot sogot, molo balosononmu tu hami hombar tu pambahenannami i. Alai ala ni godang ni asi dohot holong ni roham dohot ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, naung nilehonmu humongkop hami, ala ni i umbahen na hum hami mangido tu Ho. Asi ma roham di hami. Sai jalo ma hami, sai sesa ma sude dosanami, jala lehon Tondi Porbadia tu hami, asa margogo hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon na hombar tu lomo ni roham, saleleng di tano on dope hami. Amen. Antong hamu angka na manopoti dosamuna, jala na mauas ni asi dohot holong ni roha ni Debata, sai sahat ma tu hamu na hinaporseaonmuna, mangasahon hata ni Debata Hudok ma tu hamu, pos ma rohamuna, nunga sesa saluhut dosamuna, marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Ale Ama nami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon pangesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Antong tangihon hamu ma jolo tona ni Tuhan Jesus laho paningot parpadanan na badia i. Dibuat Tuhan Jesus do sagusagu borngin na i, uju tarhehe Ibana didok mangauliate, dung i diponggoli ma i, dipalehon ma tu angka siseanna, huhut ma didok, jalo hamu ma jala pangan ma, dagingku do i, na nilehon tu hamatean humongkop hamu, baen hamu ma songon i baen parningotanmuna di ahu. Jala dung sun nasida mangan, dibuat ma panginuman i, didok ma mauliate, dung i didok ma tu nasida, jalo hamu ma, sude hamu manginum sian i, ai panginuman on padan imbaru ma on marhitehite mudarhu, na niseon humongkop hamu, baen hasesaan ni dosamuna, sai baen hamu ma songon i baen parningotanmuna di ahu. Antong ro ma hamu amang inang, ida jala tahi hamu ma denggan basa ni Jahowa. Tuhan Yesus Kristus berkata, ambillah dan makanlah, inilah tubuhku yang diserahkan kepada kematian untuk menebus engkau. Dialah yang memelihara dan menguatkan engkau kepada-Nya, agar engkau beroleh hidup yang kekal. Amin. Tuhan Yesus Kristus berkata, ambillah dan minumlah, inilah darahku yang dicurahkan untuk keampunan dosa-dosamu. Dialah yang memelihara dan menguatkan engkau percaya kepada-Nya, agar engkau boleh hidup yang kekal. Amin. Pulanglah dalam damai sejahtera Tuhan. Didok Tuhan Jesus Kristus, jalo hamu ma jala pangan ma, dagingku do i. Na nilehon tu hamatean humongkop hamu, Puji ma Tuhan Debata, ale tondingku, jala nasa rohangku di bagasan mamuji goarna na badia i. Puji ma Tuhan Debata, ale tondingku, jala unang tung halupahon denggan basana sudena. Ibana do manesa dosam sudena, jala Ibana pamalum angka sahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dilehon tu ho denggan basa dohot asi ni roha. Parasi roha jala pardenggan basa do Tuhan Debata, lambat tarimas jala parasi roha godang. Ndang dibaen tu hita na hombar tu dosanta, jala ndang dibaloshon tu hita na hombar tu hajahatonta. Songon asi ni roha ni ama-ama tu angka anakonna do asi ni roha ni Tuhan Debata di angka na mangkabiari Ibana. Nunga tangkas dipatuduhon Debata holong ni rohana i tu hita, di na mate Kristus humongkop hita, uju pardosa dope hita. Antong, dalan malua ma hita nuaeng sian rimasna, dung gabe parpintor hita hinorhon ni mudarna i. Dibahen i sai pujion ni pamanganku, dohot rohangku, dohot nasa pambahenanku do Tuhan Debata, holan i on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Jadi di sana, Bang, kalau sudah Anakku di mu, unang abang dapot da, anakku. Nah, ada, anakmu mama tu dapot da, Kalau di orang Batak, Abang, kalau di Batak itu artinya sudah dewasa di dalam iman. Artinya makin sayanglah engkau kepada Tuhan Yesus. Ingat silang itu, apa, salib itu lebih panjang ke atas daripada ke kanannya, ya kan? Artinya lebih besar kasihmu kepada Tuhan, sama besar juga dengan kepada sesama, ya. Berarti sayang ke atas kepada Tuhan, sayang juga sesama. Sayangi adik-adikmu, sayangi keluarga kita, sayangi semua. Di sini juga datang keluarga-keluarga kita yang terdekat di Tanjung Batu ini dengan sukacita, bersukaria melihat kedewasaan imanmu, ya, Nang, ya. Tapi itulah iman kepercayaanmu. Amin.